Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Kuo fakamaama kimoutolu ʻa e mata ʻo homou loto, ke mou ʻilo pe ko e hā ʻa e ʻamanaki ʻoku tuku ki heʻene lelei, pe ko e hā ʻa e lahi fakafaʻu ʻo e langilangiʻia ʻa hono tofiʻa, ʻa ia ʻoku maʻu ʻe he kau māʻoniʻoni, pea mo hono lahi, ko e lahi ange fau ʻo ʻene māfimafi, ʻa ia ʻoku ngāue maʻa kitautolu tui, ʻi hono huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 612 ʻa e himi ke tau hiva. ʻE Tamai, ʻoku ʻikai eʻa ho anga fakaofo. Kilu ʻa e ngutu ʻoku lea he tala ʻo ho poto. Lea ʻa e fetuʻu ʻi langi ē, ʻi langi mo e ʻao. Faʻahinga manu fulipē, ʻi he ʻakau he vao. Ka ko e konga he ʻOtua ʻoku ʻilonga ai, ʻEiki poto ʻoku hā, ʻEiki māfimafi. Ka ʻoku tala ʻe he lotu ha ʻEiki ʻofa mai, ʻa e ʻEiki laʻiliʻoa moʻoni ʻo tō ke hao ai. Naʻe pau ha taha ke pekia, ʻo lao pē kuo au. Kae toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia, ʻo mate pē maʻaku. Ko ʻene toki hā kotoa ʻa e uho ʻo Sātane. ʻAfifio kuo liʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. ke fai ʻi he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui hono laumālie ʻe he tokotaha ko ia. Ko e feilaulau ki he ʻOtua ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e faʻa fakamolemole, he kuo tau angatuʻu kiate ia, pea kuo ʻikai ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau maʻu. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, ke u pehē kiate ia, ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa ke fakamaauʻi ho tamaioʻeiki ko kita, he ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ueʻi kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi, pea ke ʻoua naʻa tau kākā ʻo ʻufiʻufi ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka ke tau fakahā pē ia ʻi he angavaivai mo e angamalū, mo e loto fakatomala mo talangofua, koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfio. Ko ia ʻoku ou enginaki ai kiate kimoutolu kuo fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e angavaivai, pea mou angimui kiate au. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, kuo mau ʻalu noa pē ʻo afe mei ho ngaahi hala ʻo hangē ko e fanga sipi hē. Kuo lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi filioʻi mo e holi ʻa homau loto. Mau maumauʻi ho ngaahi lao māʻoniʻoni. Kuo mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea kuo mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai hamau ʻaloʻofa. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻe ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala ʻoku haosia. Ke fakamolemole ʻa kimautolu ʻo veteni ʻemau ngaahi angahala. Ke fakamoʻui hake kimautolu ʻoku fakatomala, ʻo hangē ko e ngaahi talaʻofa ne fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Ke mau moʻui ʻaki ʻamui ʻa e anga fakaʻotua, ʻo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ke ongoongolelei ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻakaʻaka ki ho ʻaloʻofa, mei he haʻu ʻa e angahala, ʻa ia ʻoku mau fai ki homau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoihoiʻia ai ho finangalo, ke ke maʻa mo lelei hono tohi ʻemau moʻui, kae faifai ke mau hoko ʻa e fiefiaʻanga taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. e Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, Saame 100, e Saame ʻi he feilaulau fakafetaʻi. Hā ia he peesi 684. Saame 100, ʻoku ke tau lau pē he founga maheni ʻi he lau e Saame. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. ʻE ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua, ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ko ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Ko e lēsoni ʻe lau ʻa kitautolu he hoʻatā ni, toʻo mai ia mei he Fuakava Motuʻa, ʻIsikeli vahe 34, veesi 11 ki hono 16 e konga, ʻe hiki mei ai ki hono 22, 20 ki he 24 konga. ʻIsikeli vahe 34, veesi 11 ki he 16, pea mo e 20 ki he 24. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Tala atu ko eni ʻa e folofola ʻa ʻAtonai Sihova. Ko au eni, te u ʻeke ʻe au ʻa e fanga sipi, pea te u tokangaʻi kinautolu ʻe au. Hangē ko e tokanga ʻa e tauhi ki heʻene takanga ʻi he ʻaho ʻoku ne hoko ki he lotolotonga ʻo ʻene fanga sipi kuo mohe. ʻE pehē ʻeku tokangaʻi ʻa e fanga sipi. Pea te u fakahao kinautolu mei he ngaahi potu kehekehe naʻe veteki kinautolu ki ai, ʻi he ʻaho naʻe ʻaoʻaofia mo fakapoʻuli tuʻa. Pea te u fakahā kinautolu ki tuʻa mei he ngaahi kakai, pea te u tānaki kinautolu mei he ngaahi fonua, pea te u ʻomi kinautolu ki honau kelekele, pea te u fafanga kinautolu ʻi he ngaahi moʻunga ʻo ʻIsileli, ʻi he ngaahi teleʻa, pea ʻi he potu fonua kotoa pē ʻoku nofoʻanga. Te u fafanga ʻa kinautolu ʻi ha toki meʻakai lelei, ʻio, ʻi he ngaahi moʻunga māʻolunga ʻo ʻIsileli, ʻe tuʻu ai honau kakaiʻanga. Ko e potu ko ia te nau takoto ai ʻi ha kakaiʻanga lelei, ʻio, ko e potu mahu te nau kaikai ai ʻi he ngaahi moʻunga ʻo ʻIsileli. Ko ia, te u fafanga ʻe he takanga ʻe au, pea ko au te u fakatakoto kinautolu, ko ʻAtonai Sihova ia, mei he taʻehāmai. Ko ia kuo mole te u kimia, pea ko ia ne seseʻe te u fakafoki mai, pea ko ia kuo lavea te u haʻihaʻi, pea ko ia kuo vaivai te u ʻai ke mālohi. Veesi 20. Ko ia, ko e folofola eni ʻa ʻAtonai Sihova kiate kinautolu. Ko au eni, te u fakatonutonu ʻe au ʻa e vahaʻa ʻo e sipi sino mo e sipi tutue. Ko e meʻa ʻi hoʻomou tuaʻi ʻaki ʻa e vakavaka mo e uma, mo tuʻi ʻaki homou nifo ʻa e vaivai kotoa pē, pea ʻoua ke ʻosi honau kapusi ki tuʻa. Ko ia, te u tokoni ki heʻeku fanga sipi, pea ʻe ʻikai ke nau toe hoko ko e meʻa ke ʻefea. Pea te u fakatonutonu ʻa e vahaʻa ʻo e sipi mo e sipi. Pea te u fokotuʻu ke pule kiate kinautolu ha taha ʻe tauhi, ʻa ia te ne fafanga kinautolu. ʻIo, ʻa ʻeku sevāniti ko Tēvita. Ko e tokotaha ko ia te ne fafanga kinautolu. ʻIo, ʻe nofo ia ʻo nau tauhi. Pea ko au Sihova, te u nofo atu honau ʻOtua. Pea ko ʻeku sevāniti ko Tēvita, te ne ʻeiki ʻi honau lotolotonga. Ko au Sihova kuo u tala ia. ʻĒmeni. ʻIkai ke maʻu ha lea feʻunga ke fakamālō. Tuku e Laumālie Māʻoniʻoni ki he fakataha. Kapau ʻoku mau ongoʻi ʻoku ʻoi homau ngaahi laumālie fanongo ki he ngaahi hiva ʻoku fai, huanoa ʻia langi, ʻene hōifua mai ki he ngāue lelei ʻoku fai. Kole ke hoko atu ki he lēsoni hono hoko. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kiʻi kāinga ʻEfesō, vahe ʻuluaki, pea ko e veesi hono 15 ki hono 23 ʻo e konga. ʻEfesō vahe ʻuluaki, veesi 15 ki hono 23 ʻo e konga. ʻAi pē hono iiki. Ko ia ko au foki, te u fanongo ki hoʻomou tui ki he ʻEiki ko Sīsū, mo hoʻomou ʻofa ki he kāingalotu kotoa pē. Ko ia ʻoku ʻikai tuku ai ʻeku fakafetaʻi koeʻuhi ko kimoutolu, ko e tāfua kimoutolu ʻe heʻeku ngaahi lotu. Ke ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, Tamai, ʻe Tamai, ʻoku ʻaʻana ʻa e lāngilangi, ʻene ʻofa ʻo tuku kiate kimoutolu ʻa e laumālie fakapoto, ʻo fakaʻilo meʻa ʻi he taʻehāmai, ngāue ʻi he ʻiloʻi lelei ʻo ʻene ʻAfio. ʻO fakamaama kimoutolu ʻa e mata ʻo homou loto, ke ʻilo pē ko e hā ʻa e ʻamanaki ʻoku tuku mei ai, pe ko e hā hono lahi fakafaofao ʻo e lāngilangiʻia ʻo hono tofiʻa, ʻa ia ʻoku maʻu ʻe he kau māʻoniʻoni, pea mo hono lahi, ʻi he lahi ange fau ʻo ʻene māfimafi, ʻa ia ʻoku ngāue maʻatautolu ʻoku tui. ʻA ia ʻoku hoa mo e ngāue tōtōivi ʻo ʻene māfimafi, ʻa ia naʻa ne fai ʻia Kalaisi, ʻene fokotuʻu ia mei he pekia, ʻo ne fakanofo ia mei hono toʻomataʻu ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi, ʻo māʻolunga ʻi he faʻahinga pule kotoa pē, mo e maʻu tuʻunga, mo e maʻu mālohi, mo e tuʻunga ʻeiki, ʻio, ʻi he hingoa kotoa pē ʻoku hingoa ʻaki ʻi he tuʻu ko eni, ʻe ʻikai ngata ai, ka ʻi he tuʻu foki ka hoko mai. Pea naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ne foaki ia ke ʻulu ki he siasi ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA ia ko hono sino tofu pē ia, ko e nofoʻanga ʻo e kātokātoa ʻo ʻene ʻAfio. ʻA ia ʻoku fakanofo ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻaki ʻenau ngaahi meʻa. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻe lau maʻatautolu he hoʻatā ni, ko e ʻomai ia mei he Kosipeli ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Mātiu, vahe hono 25, ko e veesi hono 31 ki hono 46 ʻo e konga. Mātiu vahe 25, veesi 31 ki hono 46 ʻo e konga. ʻE ʻAfio ʻEiki. Ka ʻoka ʻiloange ʻe hoko mai ʻa e Fānautama ʻa Tangata, kuo ne ʻai hono nāunau, pea haʻofia ia ʻe he kau ʻāngelo kotoa pē, te ne toki nofo ʻi hono taloni lāngilangiʻia. Pea ʻe fakatahataha ki hono ʻao ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, pea te ne vaheʻi kinautolu, ʻo hangē ʻoku vaheʻi ʻe ha tauhi sipi ʻa e fanga sipi mei he fanga kosi. Pea te ne fokotuʻu ʻa e fanga sipi mei hono toʻomataʻu, ka ko e fanga kosi mei hono toʻohema. Pea toki folofola ʻe he Tuʻi kiate kinautolu ʻi hono toʻomataʻu, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo toka teuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. He naʻa ku fiekaia, pea mou ʻomi haku kai. Naʻa ku fieinu, pea mou ʻomi haku inu. Naʻa ku ʻāunofo, pea mou fakaafeʻi au. Naʻe ʻikai haku kofu, pea mou fakakofu au. Naʻa ku mahaki, pea mou ʻomi haku vakai. Naʻa ku ʻi he pilīsone, pea mou ʻaʻahi mai. Pea ʻe toki tali ʻe he kau failelei ʻo pehē, ʻEiki, ʻanefē haʻamau ʻilo koe ʻoku ke hālofia, pea mau tauhi au, pe fiepu, pea mau ʻaku kai? Pea ʻanefē haʻamau ʻilo koe ʻoku ke ʻāunofo, pea mau fakaafeʻi koe? Pe taʻekofu, pea mau fakakofu? Pea ʻanefē haʻamau ʻilo koe ʻoku ke tengitali, pe moʻua ʻi he pilīsone, pea mau ʻaʻahi ai? Pea tali ʻe he Tuʻi ʻo ne folofola mai, Ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻi hoʻomou fai pehē ki he taha ʻi hoku ngaahi tokoua mamaʻo ni, naʻa mou fai ia kiate au. Te ne toki folofola foki kiate kinautolu ʻi he toʻohema, ʻAlu meiate au ʻa kimoutolu kuo malaʻia ki he afi taʻengata, ʻa ia te ne teuteu maʻa e tēvolo mo ʻene kau ʻāngelo. He naʻa ku fiekaia, ka naʻe ʻikai te mou ʻomi haʻaku kai. Naʻa ku fieinu, naʻe ʻikai te mou ʻomi haʻaku inu. Naʻa ku ʻāunofo, ka naʻe ʻikai te mou fakaafeʻi au. Naʻa ku taʻekofu, ka naʻe ʻikai te mou fakakofu au. Naʻa ku mahaki, pea moʻua ʻi he pilīsone, ka naʻe ʻikai te mou ʻomi haʻaku vakai. Pea toki tali ʻe kinautolu ʻo pehē, ʻEiki, ʻanefē haʻamau ʻilo koe ʻoku ke hālofia, pe fiepu, pe ʻāunofo, pe taʻekofu, pe tengitali, pe moʻua ʻi he pilīsone, ʻo ʻikai te mau tokoni ai? Pea te ne toki tali kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e ʻikai te mou fai pehē ki ha taha ʻo e faʻahinga mamaʻo ni, ko e ʻikai ia te mou fai kiate au. Pea ʻe ʻalu atu ʻa kinautolu ni ki he tautea taʻengata, ka ko e failelei ki he moʻui taʻengata. Ko hono ngataʻanga ia ʻo e folofola, ko e lau maʻatautolu ki he houa ni. Fānau, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mahuʻinga pē kiate kimoutolu e lau tohi faka-Sāpate ʻoku lava mai, ʻoku kei fai e sivi ʻa e kalasi lahi. Ka ʻikai tuku ai e talanoa maʻamoutolu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito mo e taimi ʻoku maʻu. Ko e ʻoku faʻa sai pē fakafanongo ki he taki ʻo e tangata ʻoku nau faʻa taki polokalama. Nau kamata pē ko ē ʻenau polokalama ʻoku haʻu ʻo fakalea, God is good. All the time. All the time. God is good. Fānau, mālō mo e lelei. Ko e hoʻatā ni, naʻa ku pehē pē, pē lava ʻetau talanoa pē ʻikai, koeʻuhi ko hoʻomou femoʻuekina e sivi, ko e meʻa mahuʻinga ia. Koeʻuhi ko e konga pē ʻoku lava mai, kae fai pē ʻetau kiʻi talanoa. Ko e kiʻi talanoa ko ia, ʻoku ou fai ki mui kae ʻoatu e kiʻi fehuʻi ʻe taha ko ē maʻamoutolu. Meʻa ke kiʻi tesi ange moutolu kau malanga ʻahiʻahi ko eni, kau akonaki pē ʻoku aʻu mo kau ki he foʻi fehuʻi ko ia pē. Ko e fehuʻi ʻe taha pē. Ko hai ʻoku ne ʻilo ʻa e fekau mahuʻinga taha ʻi he Tohi Tapu? Ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e hā e fekau mahuʻinga taha kiate kitautolu kau Kalisitiane, kau mai e lotu, kau lotu. Ko e fakahoko atu mo e kai ko e kuo pē mo silapa. Ko e hā? ʻIkai? Sai, ko e tali atu, mo e ko e hau ke ia pea mo sala, ko sila pai, ko sila lahi, ko sila. Ko e kau mahuʻinga taha, talamai, ke tau ʻofa ki hotau ʻOtua ʻaki e kotoa ʻetau moʻui. Sino, ʻatamai, laumālie. Maʻu ia. Mou maʻu ia he ʻaho ni. Te u kei atu mo sila pā. Ke mou maʻu e fefine. Ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko e ʻuluaki fekau mahuʻinga taha ia ʻoku tau muimui. Ko e taumuʻa ē, ko e kaveinga ʻo e talanoa ʻoku te fai, ʻoku pehē ʻe he kaveinga, ko e moʻui ʻofa. Sai, ko e kiʻi talanoa, ko e kiʻi talanoa te u fai atu pē ia ʻi he toko ua pē, ka ko e face ʻe true story. Ko e talanoa ko eni ki he kiʻi tamasiʻi, pehē ko e kiʻi tamasiʻi ko Saimone hono hingoa. Pea ko e uncle, ko Sione hono hingoa. He naʻa na nofo tupu hake e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻo Tahuka. Naʻa na nofo fakataha pē pea ko fē ʻa e maʻu ngāue ʻa e mātuʻa ko eni ʻa Saimone ki Nofosoani. Naʻa hiki mai ki Nofosoani. Naʻa haʻu ia, haʻu leva ʻa Saimone kau he laumālie, pea hangē pē ko moutolu. Akoʻi ai e moʻui fakalaumālie ʻa Saimone, hū ki he kolisi. Pea fai mai ʻa e fetuʻutaki mei he uncle ko eni ko Sione. ʻE Saimone, haʻu muʻa ke ke ʻi mai, mau misi koe. Pea pehē ʻa e taimi ko ē ko e momoko, ʻe maʻu ai kiʻi weekend, long weekend, kole ʻa Saimone ki hono mātuʻa. Tuku mai muʻa ke u kiʻi ʻalu ʻo ʻeva ki he ʻaunakolo, mo hono fāmili. Ilifia e mātuʻa, ʻai hono kiʻi vala, teuteu, manatuʻi ko e taimi momoko. Tuku atu leva ʻa Sione ki Ōtāhuhu ki he ʻapi ʻa e ʻalu atu ko ia he Falaite, ko e ʻapi ko eni ʻoku fai ʻa e faikava ʻa e kau Tonga, fai ʻa e kalapu, mo e hā fua e ngaahi feohiʻanga faka-community ia. Feohi ʻa Sione mo e, ʻa Saimone mo e fānau ko ena ʻa Sione, pea ko e toko fitu. Nau ʻā ko e Falaite fai, nau talanoa fiefia, feʻiloaki mo e hā fua ʻenau fanga kiʻi talanoa. Pea nau toki mohe, pea nau ʻā hake, talavou teʻeki nau ʻā, nau ʻā hake ʻa Sione, ʻa e uncle ko ena ʻa Saimone. Haʻu ia ki peito, kuo ʻosi e shopping ia ʻanautolu. ʻA talavou mo e kau faikava, mo e kau kalapu ko ena ʻi lalo, ʻi he feohiʻanga ko ena ʻi fai. Nau kona ʻave pea nau haʻu nautolu ʻo fakaefu e kiʻi shopping ko ē, ʻa e ʻapi ko eni, ʻa e uncle. Ko e leva ʻa Sione ʻo haʻu. Fafangu e foʻi toko ua e kau tama. Tuʻu ʻo longa mo e shopping, ʻomai ha foʻi mā, mo e foʻi moa, mo ha meʻa ki hoʻo breakfast. Ko e tuʻu ko ē ʻo e tama ko eni ʻo fai teuteu, ʻo ʻā hake ʻa Saimone, ʻo ʻeke, ʻo nau ʻi fē, ʻo tala e tama, ʻo tala ʻe Saimone ki he tama, tala e tama, okay, tau sai. ʻA nau ʻalu, ko e ʻalu eni ʻoku ʻi lalo, ko e fuofua ʻoku meimei half an hour, nau lue pē nau ʻi he shopping. Nau lue ki ai ʻo fai fakatau, fai tali ʻa Sione. Ko hono fuʻu tuʻunga ʻenau ʻalu, ʻio ʻa Sione ʻoku kiʻi loto hohaʻa, ʻoku hā ʻoku fuoloa pē ai ʻa e ʻalu ʻa e kau tama. Faifai pē kuo nau ʻasi mai. Sio atu ʻa Sione ia, ʻiloʻi ia ʻe he toko ua ko ē, ke ne ʻiloʻi ia e tangata. Ko fē nau ofi mai. Tā ko ē ʻoku ne toe fakatonga ia, ko Saimone. Pea ʻasi mai ʻa Saimone. ʻOku kiʻi falani T-shirt pē ia, pea ʻoku lailai mai. Nau haʻu ko ia ʻo pehē atu ʻa Sione. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe fai ha fuhu kuo hake ʻi he shopping. Ko fē ʻa e sāketi mo e sū ʻa e siʻi ko ē. Pehē ange pē ʻo e tama ko ē. Mo foha Sione. ʻEke pē kia Saimone. Pea na hū naua ki fale. Kae afe mai ʻa Saimone. ʻEke atu ʻe Sione ʻe Saimone. Ko e hā e meʻa naʻe hoko, ko fē hono sāketi mo e sū mo e meʻa. Fakatala leva ʻe Saimone. Naʻa mau ʻalu atu, pea mau foki mai, ko e fale, ʻū fale lahi ʻoku tuʻu he kiʻi ofi kiʻi faihala ko ē naʻa nau fou atu ai. ʻOku ai e kiʻi kau homeless. Naʻa nau ʻi ai. Ko e ui mai ʻa e tokotaha kole ha toenga sēniti ke kumi atu ha meʻa ke ne kai. Afe ko ē ʻa Saimone, toenga sēniti naʻe vave nau sōpingi ʻo ʻange maʻa e homeless ko ē. Pea sio hifo ʻa Saimone, pulupulu pē e homeless ko eni he kiʻi kafu, kiʻi sipi, ka ʻoku kiʻi falani pē. Vete atu ʻe Saimone hono sāketi, pulupulu ki kofo e homeless ko ē. ʻO tuʻu hake e homeless ʻo tui e sāketi, ʻo tui ko e taimi momoko. Pea sio hifo ʻa Saimone he vaʻe e homeless ko ē, he kiʻi sitokeni haehae ʻo tui hono vaʻe. ʻO vete ʻe Saimone hono sū ʻo ʻange e homeless ke tui. ʻOsi pē ʻene fakamatala, toki tō hifo e loto ʻo Sione, ʻa e ʻangolo, fakamālō kia Saimone. Saimone, talu ʻemau nofo heni, ʻemau fononga atu he hala tatau pē, ʻoku ʻi ai pē e kau meʻa ko eni, kau homeless he fale pato. ʻOku ke toki haʻu koe ʻo tā e sīpinga. Ko e meʻa naʻe tonu ke mau fai. ʻE, ʻosi ʻetau talanoa, fakaʻamu pē ke mou maʻu e mahino. Kaveinga ʻetau talanoa ko e moʻui ʻofa. Moʻoni pē te tau lava foki he taimi ni, ʻoku ʻikai kau ai e ʻofa. Ko e taimi ʻoku tau maʻu ai e ʻofa, tau foaki ʻetau meʻa kotoa pē. Naʻa mo ʻetau moʻui. Fakatātā mahino ia, moʻui ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Foaki e feinga lava maʻa kitautolu kotoa. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, ʻi hoʻomou feinga sivi ʻoku fai. ʻIkai ngata pē he sivi lautohi fakaʻaho pē, ka he sivi ʻapi ako. Tau ko e tuʻa ʻi ha Kilisimasi fiefia mo kimoutolu mo e fāmili. Ke tauange ʻe he ʻOtua Mafimafi ke tauhi kimoutolu mo tauhi kimoutolu he vaʻe hala. Ko e folofola himi hono ua, ʻoku tau toe hiva ai, ko hono 640 e himi, 640, ʻoku kātaki pē atu. ʻOiauē ʻa e kelesi fakatolonga, tui mo ʻamanaki, kae hū atu pē ʻa e ʻofa ʻi he toloni funga. Pea neʻineʻi langilangiʻia ʻa e ʻofa ʻa e Tuʻi. Ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, tau mei muʻa. ʻOku fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOku fakatapu ki he fānau mo e fakamokopuna ʻo houʻeiki ʻi he fakatapu ʻi Haka ʻi Langi ko e Tau ʻo Haʻamatapule. Te u fakatapu ʻi he faifekau mo hono fāmili. Te u fakatapu ʻi he faifekau ako mo e fāmili. ʻOku foki fakatapu ki he ongo setuata mo honau fāmili. Pehē ki he kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, kau mamahi ʻo e lotu. Fakatapu ki he faifale tangata, faifale fefine. Talavou mo e finemui, ʻosi ʻetau fānau. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he siʻi kau ʻaʻahi, ʻoku nau kaungā kau fakataha mo kitautolu he hoʻatā ni. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ʻo fakakona ki au ʻa e ʻaho mahuʻinga ʻo Fisi Muʻa, tau aʻusia, ka ko e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina ko eni ko Nōvema. Moʻoni naʻe ʻikai ha laka ʻe tonu ʻo fakafeangai, ko e ʻofa taʻataʻa pē ia ʻa e Taʻehāmai, tau lava mo ai, ngaahi fāmili mo e hami. ʻOku foki fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, ʻa ʻene fakakoloa kiate au mo e fāmili ʻa e koloa mahuʻinga ko eni ʻoku mau tali ʻo fiefia mo loto hangamālie. Neongo ai ʻa e tōnounou, neongo ai ʻe ʻikai ke te mau aʻusia ʻa e loloto mo e moʻoni meʻa ʻa e folofola mahuʻinga ʻoku tau ʻinasi ai he hoʻatā ko eni. Moʻoni ʻa e tala ko ē, ʻikai tuku ʻa e vaka kae fai ha tatau. ʻOku ʻoatu ʻi heni ʻa e kole fakamolemole ki he kautaha ako lotu ʻo Ngaahi Amoni, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ko eni. Telia naʻa siva homou ʻamanaki, te naʻa ʻi ha lea ʻe mahehei, ʻoku kole ke u hūfanga pē he lotu lelei ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku muʻa ke fakamonū hoʻo koloa mo e pole ʻoku fai, ʻe ʻilo naʻa hoko ʻa e moʻui taʻengata ni ʻi he fānitiʻaki ʻi hono sino hā mai ʻo hono siasi ʻoku tau kaungā fakatāmaki ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻaho eni ʻoku fai ai hono fakamāʻopoʻopo ʻo e kaveinga mahuʻinga ko eni ʻo e māhina ko eni. ʻOsi hono malangaʻi mai, hono leleakiʻi mai ʻa e fekau mei he ʻuluaki Sāpate, aʻu mai eni he Sāpate fakaʻosi. Tau fakafetaʻi. ʻOku tau laveʻi, ʻoku mou meaʻi ʻa e ngaahi fakamatala kotoa pē kuo fai fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sāpate ʻuluaki, ne fai hono malangaʻi ai kaveinga ko e ʻEkuasi Taʻehoa Tatau, ka ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi moʻoni meʻa ʻa e kaveinga mahuʻinga ko eni ʻoku fakataipe ia kiate kitautolu ko ē ʻoku tau fie hoko ko e lahi. Ko kitautolu ko ē ʻoku fiemaʻu ke hākeakiʻi kitautolu. Kuo pau ke tau fai e ngāue ke tau fakavaivaiʻi kitautolu, kae hākeakiʻi kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku fie hoko ko e lahi, ke ne ngāue ke hoko ko e sevāniti maʻa e ʻOtua. Hoko mai ki he Sāpate hono ua, tau kavei ai he Sāpate ko eni mo hono kaveinga, ke tau moʻui ka teuteu. ʻOmi ai e talanoa ki he kau tāupoʻou toko 10, vaeua ʻiate kinautolu, tapu ko e kau tāupoʻou poto, ʻo pehē ki he toe, naʻe ʻikai ke mateuteu ʻenau lolo. ʻOku uki kitautolu he Sāpate ko ia ke tau moʻui mateuteu. Ko e talitali ʻo e tamasiʻi taʻane, kuo pau ke tau mateuteu. Neongo pe ko e hā e lōloa e taimi ʻetau tali. Hoko mai ki he Sāpate kuo maheli atu. Uki ai kitautolu ko e fakaʻamu ʻa e tokotaha ko eni, ne fehuʻi, ko e hā Mahuʻinga, talēniti mo e koloa fua ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ou tui, ʻoku māmālie e ngaahi fakamatala mo e ngaahi vahevahe ʻo e fekauʻaki ʻo e moʻui ʻa kitautolu faʻahinga tangata ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Ka ke ʻi he ʻaho ni, mo e kaveinga ʻoku ʻomi he ʻaho ko eni, ʻoku ou fiefia ke ʻomai ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni, ke fai mai ai haʻatau poupou, haʻatau vahevahe ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOku e kaveinga mahuʻinga ʻo e māhina ko eni, ʻo fakataha pē mo e kaveinga ʻo e taʻu, ʻoku uki kitautolu ke fakatamaioʻeiki ʻetau fai fatongia he siasi, pea ke fakaola ʻe he ʻEiki ʻa ʻene ngaahi ngāue fakaofo kotoa pē, ke ʻinasi ai ʻa e kakai ʻo māmani. Siasi, ʻoku fakaofo maʻu pē ngāue ʻa e ʻEiki ki he taimi kotoa pē. Talu mei he tanupou ʻo māmani. Ka ko e ʻaho ni, ko e lēsoni ko eni ʻo e kosipeli, ʻoku talanoa ai ʻa Mātiu fekauʻaki pea mo e taimi ʻo ka hoko mai ʻa e Fānautama ʻa Tangata, kuo ne ʻai hono nāunau, pea haofia ia ʻe he kau ʻāngelo, ʻo ne ʻafio ʻi hono taloni langilangiʻia. Ko e ʻaho ia ʻoku tau fakamaau ʻo aofangatuku. Kāinga, ʻoku tau ʻiloʻi ʻa e hala ki he moʻui taʻengata pe ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ne fakamahino mai kiate kitautolu, neongo ʻoku ʻikai pau ʻa e taimi hoko mai ai ʻa e fakamaau ʻo aofangatuku, ka kuo pau ke hoko ia kimuʻa pea tau toki hū ki he puleʻanga moʻui taʻengata. Ko e uki ia ʻoku fai maʻatautolu ʻe Mātiu mo fakamaama kiate kitautolu. Kuo pau ke fai ʻa e fakamaau ʻa e Tuʻi Langilangi ʻa kitautolu ʻoku taku ko ʻene kakai. Pea pehē ʻe Mātiu, ko e taimi ia ʻe fakatahataha mai ai ʻa e kakai kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e Tuʻi Langilangi, ʻo e Tuʻi Fakamaau. Pea te ne vaheʻi, ʻo hangē ko e vaheʻi ʻe he tauhi sipi ʻa e fanga sipi pea mei he fanga kosi. Pea te ne folofola mai ki he fanga sipi, haʻu kimoutolu ki hoku toʻomataʻu. Pea ki he fanga kosi, ki he toʻohema. Pea te folofola atu ki he fanga sipi ʻi hono toʻomataʻu, haʻu kimoutolu, kuo fakamonūʻia kimoutolu ʻe he Tamai ʻo hū ki he puleʻanga kuo ʻosi hono tokateu talu he tanupou ʻo māmani. Tā ko e fakaofo ia ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Tā kuo ʻosi maau ʻānoa pē ʻa e feituʻu ia mo e ngaahi fakaikuikuʻanga ʻo ʻetau moʻui ke tau fou ki ai. Pe ʻoku tau fou ki he toʻohema pe ko e toʻomataʻu, ʻoku ʻosi maau. ʻOku ou tui, ko e ʻaho ni tau angamaheni he ʻo fanongo he hopo, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai. Naʻa ku tui ʻoku tatau pē eni mo e hopo ko eni, ʻoku hangē pē haʻatau ō hopo. Ke tala mai ai, pe ʻoku ke haʻu ki he toʻomataʻu, pe ʻoku ke haʻu ki he toʻohema. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku fakamahino mai ai ʻa e fakaofo ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke tali tonuhia, ke tali halaia, ke toe fiemaʻu ha fakamoʻoni. Fiemaʻu pē ia ke tau hū atu, folofola mai ʻa e Tuʻi Fakamaau. Haʻu koe ki he toʻomataʻu. Haʻu koe ki he toʻohema. Pe ʻalu koe ki he toʻohema. ʻOku ʻikai ke ui atu ke haʻu ki he toʻohema. ʻOku ui atu ke ʻalu ki he toʻohema. Ko kinautolu pē toʻomataʻu ʻoku ui atu ki ai. Kae kehe, ko e taimi ko ē ʻoku maau ai, pea toki folofola mai ʻa e Tuʻi Fakamaau, hū kimoutolu ki he puleʻanga ʻo e moʻui taʻengata ʻa kinautolu naʻe fai lelei. ʻOku tō ai ʻetau veesi malanga he ʻaho ko eni, veesi hono 46, pehē, ʻE ʻalu atu ʻa kimoutolu ni ki he tautea taʻengata, Ka ko e fai lelei ʻi he moʻui taʻengata. Ko e kaveinga ʻoku fotu ke tau vahevahe ai he veesi folofola ko eni ʻoku pehē, ko e moʻui taʻengata ʻoku maʻu ia he fai lelei. ʻIkai ke fiemaʻu ke tau toe lave ki he tafaʻaki ʻi tohenga. He ʻoku ou ʻilo au, mahalo tau kotoa pē tautolu he faʻahi tohenga. Ka ko au, ʻoku ou feinga ke ʻalu ki he tafaʻaki ʻe taha. Mo hoku fāmili, he ʻoku kei tuʻu ia, ʻoku ʻi ai e konga ʻi loto, ʻoku ʻi ai e konga he tafaʻaki ko ē, mo e tafaʻaki ko ē. ʻOku ou tui, mou meʻa mai he ʻaho ko eni, ʻoku tonu pē ke tau ʻilo ʻetau moʻui fakafoʻituitui, ko fē ʻa e tafaʻaki ʻoku kei ʻi ai. Kau feinga pē ha kiʻi poini maʻamaʻa pē ke tau lave ki ai he kaveinga ʻoku ʻomai he kuo ʻosi e taimi. Ko e kaveinga, ko e kiʻi poini ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai, ke tau ngāueʻaki he houa ko eni, ʻoku pehē, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko hono ua, ko e fai lelei. Kāinga, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻosi mahino ia. Hangē ko ē naʻa ku fakalao atu e ngaahi kaveinga kimuʻa naʻa mau fakamatala. Ka ko e meʻa ko e taha ke tau ʻilo, ʻoku ʻikai ke tali ha angahala pe ko ha kosi ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ngata pē ia he fakamaauʻanga ko eni. Ko e fanga kosi te nau ʻalu he tuʻu ʻo tohe mai pea folofola atu ʻa e tuʻi fakamaau. Mou ʻalu ki he potu ʻo e tautea taʻengata. Ko hono fakalea ia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki ko tānekinano. Ka ko e fehuʻi kiate kimoutolu, ke fie ʻalu ki he tafaʻaki ko ē pe ʻikai. He ʻoku ou tui hangē ko au. Ko au ia ʻoku ou tuʻu au he taha, mahalo ʻosi ʻalu e faʻahi taha ki hē ʻoku kei tuʻu pē. Ko e loto ʻoku kei tuʻu he faʻahi ko ē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ke ʻalu ki he faʻahi ko ē. Ka ko e faingamālie eni kiate kitautolu. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai tali ha angahala. ʻOku tau tonu ke tau sivi ʻetau ngaahi moʻui. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua tokotaha pē ko e lelei. Ko e lelei pē ʻoku ne fiemaʻu. Ko e poini ia hono ua, ʻoku fiemaʻu ke tau fai lelei. Tokolahi e kau malanga ʻoku nau uki kitautolu, ʻoua naʻa mou fiu pe foʻi he fai lelei. ʻOua naʻa tuku ke ikunaʻi kimoutolu hoʻomou lelei ʻe he kovi. Fai lelei, ko e toki fai tuʻutuʻuni atu pē ʻa e ʻEiki Fakamaau kiate koe, ko ʻeku ke toʻomataʻu ko e taimi pē ia ʻo mālōlō mo hoʻo fai lelei. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua lelei. Hangē ko e fetaleʻaki mo e fānau, God is good all the time. God is good. ʻI he kamataʻanga ʻo e fakatupu, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻaho kotoa pē, mei he ʻaho ʻuluaki ki he ʻaho hono ono. ʻOsi kotoa pē ʻene fakatupu ha meʻa, kuo ne ʻafio, ke kuo ne ʻafio ia, kuo lelei e meʻa kotoa. Pea ko e foʻi lelei ko ia, ko hono fakaofo ia ko e kaveinga, ʻo fakaʻamu ki ai e kaveinga māhina ko eni. ʻOku kei fakaofo pē ia mei he tanupou, taimi naʻe tanupou ai ʻa māmani ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e foʻi lelei ko ia ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ʻi ai ha taha ʻe toe lelei ange haʻane fokotuʻutuʻu, ko haʻane fokotuʻu ʻe toe lelei he fakatupu ʻa e ʻOtua. Ngaahi ʻaho ni, mou meʻa kotoa pē ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni. Kuo tau ʻa māmani, ngaahi fonua lahi. Ko e ngaahi lelei ʻa e tangata ʻoku nau feinga ke fakatupu e ngaahi meʻa ke fakaʻauha ʻa honau fili, ko e faʻahinga ko ē he ngaahi puleʻanga kehe. Ka ʻoku ʻikai ke lava ia ke toʻo ai ʻa e lelei ʻa e ʻOtua. Ka ko e uki kitautolu, kāingalotu, mo e ngaahi moʻoni, kautaha lotu. ʻOku fiemaʻu ke tau ō mai ki hotau siasi, ke tau fai hotau ngaahi fatongia fakatamaioʻeiki. ʻOku fiemaʻu ke fai ʻaki hotau lelei taha, fai ʻaki ʻa e lelei ʻa e ʻOtua. Ko e lotu ia naʻe fai ʻe Paula ki he kāinga ʻEfesō. Fakaʻamu pē Ke ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne ʻomi ha laumālie fakapoto, mo ha laumālie ʻilo meʻa, pea mei heʻene ʻAfio, pe ko e Taʻehāmai, ke ne ngaohi ʻiate kitautolu, ke tau ʻiloʻi kuo fakamaama hotau ngaahi loto, ke tau ʻilo pe ko e hā e lahi faufau ʻa e ngaahi lāngilangiʻia ʻo e tofiʻa kuo teu maʻa kinautolu ko ē ʻoku māʻoniʻoni. Ka ko e hā e ʻamanaki mai ʻa e ʻEiki kiate kitautolu? Kau fakanounou, ʻoku ʻikai finangalo e ʻOtua ke tau mate ʻi he angahala. ʻOku fiemaʻu ʻe heʻetau Tamai Hēvani, kuo pole he moʻui ʻi he Fuakava Motuʻa ʻa ʻIsikeli, tala ki ʻIsileli, ko au Sihova kuo folofola atu, te u hoko au ko e tauhi sipi. Ke fakafoki mai e fanga sipi ʻoku nau hētuʻu he ngaahi potu kehekehe ʻo e māmani ko eni. Ke fakafoki mai he tākanga. Pea te u hoko au ko e tauhi. Te u ʻave kinautolu ke kaikai ʻi he kaikaiʻanga lelei he ngaahi funga moʻunga ʻo ʻIsileli. Mo e ngaahi moʻoni. Kapau ko e ngaahi lelei ē ʻoku tau fanongo ki ai, ko hai ia ʻoku fie ʻalu ki he tautea taʻengata? Ko hai ia ʻoku fie ʻalu ki he afi kuo teu maʻa e tēvolo pea mo ʻene kau ʻāngelo? Ka ko e moʻoni, hangē ko e fale, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ʻamanaki ia ki he faʻahinga ko eni, ka kuo tānekinaua. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa te tau fai ke tau ʻilo ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fai lelei? Lahi ʻetau ngaahi lelei ʻoku fai he māmani ko eni. Lelei fakafoʻituitui, fakatangata. Ka ʻoku ʻomi pē he fakamatala ʻa Mātiu ʻetau lēsoni hangē ko e foaki ʻi he tokotaha ʻoku fiekaiʻi. Tokotaha ʻoku siʻi hifo ʻia koe, ʻoatu hano kiʻi inu. Pe ko e siʻi atu ha tokotaha ʻoku fiemaʻu ha kofu ke māfana. Ko hoʻo kiʻi foaki ko ia, ko e kiʻi ngāue lelei ia ʻoku ʻoatu. ʻAʻahi ki he kau mahaki, ʻaʻahi ki he kau nofo pilīsone. Tuku muʻa ke u fai kiʻi talanoa ʻa e fatua ko eni. Taʻu kuo maliu atu, mahalo kuo ʻosi eni e taʻu ʻe fitu mei heʻeku malanga fakamuimui, ʻoku toki malanga, ka ʻoku ou pehē ʻoku ou malanga mālōlō ai pē au. He kuo ʻosi e taʻu ʻe fitu, ʻoku totonu pē ke tau mālōlō he taimi ko ē. Kae kehe, kiʻi talanoa fakatuʻa. Naʻe fakanofo foki pē, naʻe fakatapui au ko e tokoni sētuata ʻe he faifekau ko ē kuo hiki, ke ma ngāue ki he kau faingataʻaʻia. Pea naʻe ʻikai ke ʻohake ia ke mau kau fakataha mo e kau maʻu lakanga ʻa e siasi. He ko e kiʻi mahalo ko e ʻai pē ʻe he faifekau ke u ʻalu ange ʻo fotofota ia he taimi ko ē ʻoku faingataʻaʻia. Kae kehe, pea kimuʻa pea fai e folau, kuo fakalea mai ʻe he faifekau, kuo haʻu he lotu Sāpate hengihengi ko ia. Pea mau toki folau he Mōnite. Talamai ʻe he faifekau, te ke ʻalu ʻafē? Talamai, Pō. Talamai, haʻu ē leva ke ta ʻalu. Ta ʻalu ki falemahaki ki hē ʻo vakai ʻetau kiʻi mahaki ʻoku ʻi ai, pea fai hono faitoʻo. Tau talaange ʻio, ma ʻalu. Ma ō atu ē ʻo moʻoni, siʻi tokoto mai e faingataʻaʻia ko eni, kuo ʻosi fai faitoʻo, ka ʻoku teʻeki ke, ma teʻeki ke mahino ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai. ʻE fai pē mo e lotu ʻa e fāmili. Pea ma ō atu ia ʻo fai pē talanoa, pea fai ʻe he faifekau ʻemau lotu. ʻOsi pē ko ia ka ko e ʻai ke ma fononga mai ke fai e pōpoaki. Hangē pē ʻoku ʻi ai mātā ʻo loto. Fai haʻo kiʻi lea maʻa e tokotaha ko eni. Fakaloto. Ko ʻeku lea pē naʻe fai ki he tokotaha ko eni. ʻOku fiemaʻu koe ʻe he ʻEiki. ʻOku kei fiemaʻu pē koe ʻe he ʻEiki ke fai ʻene ngāue. Pea ma foki mai mo e faifekau, pea folau au, ʻosi e ngaahi māhina ʻe fiha. Foki mai, haʻu pē he maʻunga kehe, hengihengi Sāpate, ko e fē, ʻosi e lulululu, ko e hū atu ki tuʻa. Fakafetaulaki mai e tamaioʻeiki. ʻOfa, ʻe ke ngalo ʻia au, ko e lea naʻe fai, hoko fakalotolahi ʻia au. Ke hoko ʻa e ngāue. Hanga hake ʻEiki fakafetaʻi, ʻi ai e laumālie, pole moʻui, ke tali ʻa e ʻAfiona mo hono fakamoʻui. Kāinga, ko e ngāue lelei ia ʻoku tau fai, ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi. Neongo pe ko e hā e kiʻi koini, pe ko e kiʻi sēniti te tau foaki mai masiva. Ka ʻoku hoko ia ko e fiefia ki hoto laumālie, ko e tāpuaki. Te ne fai tāpuekina koe mo ho fāmili. Ko e uki ia kitautolu, kautaha ko ʻoku tau foʻi e fai lelei. Neongo pe ko e hā e palaimea ʻoku tau piki ai e siasi. Fai ʻetau ngāue fakatamaioʻeiki. ʻOua te tau ʻeke ha totongi. Ko e toki ʻaho hotau fakamaau. Ko e taimi ia te ne ʻoatu e totongi maʻau. Ko e totongi ia ʻoku lahi ange ia ha toe totongi. Ke ke hū ki he puleʻanga ʻo e moʻui taʻengata, ʻo e fiefiaʻanga taʻengata, ʻoku ʻikai ke toe mamahi pe hokosia. Fakaʻosi pē, ko e kiʻi malanga ko e pole kitautolu ki he taha. ʻA e kiʻi lotu ko eni. Taimi ko ē ʻoku tau ongoʻi ai ʻoku tau fiekaia ha taimi, tau punou hanga ki he ʻEiki. ʻEiki, ʻomi muʻa ha taha. He ko ha kakai ʻoku nau fiekaia ke fafanga. ʻOua naʻa tau pole ha mākona, ha lelei, ha koloa, ha paʻanga ki he ʻEiki kiate kitautolu. He ʻoku poleʻi ʻetau moʻui he tūkunga ʻoku tau ʻi ai. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e ʻafē, pe ko fē e taimi ʻe hoko mai ai e fakamaau. He ko e hanga ʻe taha ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fiekaia, ʻoku tau masiva ai, tau kole, ʻEiki, ʻomi ha kakai ke tau fakatuʻumālie. Ko e taimi ko ē ʻoku lahi ai ʻetau fua kolosi ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he fonua, hanga hake ki he ʻEiki, ʻEiki, ʻomi muʻa ha kolosi ʻoku toe mamafa ange ke fua. He naʻe mamafa ange e kolosi naʻe fua, naʻa tau fakamoʻui. Ko e kolosi ia ʻo māmani kotoa. Ka ko hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ka ne ʻikai ke taʻunga ʻa ʻene fua kolosi, ʻikai ke taua e ʻaho. Ka fakafetaʻi, hoko ʻa ʻene ngaahi folofola mo e ako mo e moʻui naʻa ne tā sīpinga ʻene ʻi māmani. ʻOku ʻamanaki eni ke tau toe fakamanatu ʻene hifo ʻo ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo māmani. Ko e moʻui fakaʻapaʻapa ki muʻa. Pea ko ʻene folofola ia ʻoku kei ongo mai, moʻunga moʻoni, ʻoku au pē ʻa e hala ke tau fou ai. ʻOku au pē ʻa e moʻoni ke tau pukepuke ʻo fua. ʻOku au pē ʻa e moʻui ke tau moʻui ʻaki ke moʻui taʻengata. ʻOku ʻi ai kitautolu ko e fakataha moʻunga moʻoni. Kapau ko ia, ko e fai lelei ia ʻoku ʻi ai kitautolu he kaveinga ko eni. Ko e hōifua mai kitautolu, ke tali kitautolu, ke tau hū ki hono puleʻanga ʻo e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. ʻI muʻa ke fai ʻetau himi fakaʻosi, ʻoku ou kole, ka hili e himi fakaʻosi, tau lotu hūfia kotoa pē. Tau hūfia e siasi mo ʻene ngaahi ngāue kotoa pē. Kae pehē foki mo e ngaahi fāmili. ʻA e ngaahi ngāue kotoa pē, mo e ngaahi fāmili. Ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku ʻi ai ha faingataʻa. Faingataʻa. Taimi eni ke tau hūfia kotoa ai. Ka tau hūfia foki ʻa e ngaahi ngāue ʻo ʻetau siasi. Ke fakaʻosiʻosi e taʻu ni, ʻoku tau sio ha tūkunga ʻoku tau lele ʻi matana ʻetau ngāue ʻoku fai ʻi he fonua. ʻO hono sino hā mai, ka ko hotau siasi ia. Himi fakaʻosi. Mo meʻa atu ki tau himi. Ko hono 653 e himi. 653 e himi. Fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui. Tāpuaki hoʻo tauhi lelei ʻi he ʻinasi ʻa e siasi. Māfana mo laumālie. Koloa ʻa e koe. Ko e toki fakamanatu kiate kimautolu, ko e anga e fononga. Ko e vaʻa hala ʻoku ua pē. ʻEmau mate, ko ʻemau moʻui. Ko e tui mo e taʻetui. Ko e hēvani. Ko ʻemau ʻalu ki he mate, ka ko e mate taʻengata. Fononga ʻo e fā taimi ko ē. ʻEmau fakaʻosiʻosi e taʻu. Aʻusia mai e Sāpate tupu e tataʻa e māhina. Fakahū homau fononga. E māhina tupu e taʻu. Ki he fakafonua moʻua mai e taulanga. ʻOku fakamanatu kiate kimautolu. ʻA e taimi ʻo e fakamāʻopoʻopo. Homau ngaahi fokoutuaʻanga. ʻA e ngāue ʻa e siasi. Ke mau sio makai. Homau taimi fakafeinga. Fai homau fakamāʻopoʻopo. Telia e taki muʻa fononga ka ko e ʻAfiona. Tāpuaki mai ko e fakamonūʻia siasi. E ngaahi ngāue mo e kaveinga ngāue taʻu ko ē. Pehē ki he ngaahi fāmili, ki homau laumālie ʻo tāpuaki kimautolu. Tuku ke mau maʻu ʻinasi ʻo ʻofa, fai ai homau fakakoloa. Manatua, nautolu kotoa ʻi ʻapi na. Fai e toka. Nautolu ko e ngaahi mēmipa moʻui ʻo e siasi. ʻOku nau maʻu e ngaahi fokoutua kehekehe. Tau naʻa te mau lava ke toe fai ha meʻa. Ka ko e lotu pē mo e momoʻi ki he ʻAfiona. Fai mai mei langi naʻa nau tāpuaki. Tāpuekina fakataha kimautolu. ʻO sevāniti mo e mānava kuo fakakoloa ʻaki e siasi. Tāpuekina ia. Mai uaifi mo e fānau. Fua fatongia kotoa pē ke nau monūʻia. Tokoni ʻa e ʻAfiona. Mau hā fononga ē, mo e toenga ko eni. Ikuna fatongia ʻa e pule lautohi Sāpate mo ʻemau fānau. Fakafetaʻi homau laumālie. Tāpuaki mai kimautolu kotoa. ʻE muʻomuʻa ka mau muimui atu. ʻI Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ʻa ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa ia ʻa ho siasi, ʻi he ʻaho ni, ʻonahi, fai ko e taimi. Tulou atu, ʻi he fakamolemole atu. Ke u hūfanga muʻa he taumalu ʻo e fonua fakamālohi. ʻO faki he taumalu ko ē. Ka tau mo faingamālie ko eni ke fakakakato ʻetau ngaahi fatongia ʻo e māhina ko eni. ʻEiki e Palakata Tama Fatungiafi, ko e faingamālie ko ē. Fakafofonga atu e tangataʻeiki faifekau. Tangata. ʻO e fakamālōlō, kae ʻumaʻā e Setuata mālōlō. Kae ʻumaʻā e siasi he houa ko ē, ko e ʻofa. ʻAve e tau loto naʻa ke fai, ʻosi eni taʻu ʻe fitu. Neongo mei ʻoatu pē ngaahi fatongia fakapulelulu. Ka ko e Sāpate, ka ko ia, e siasi ʻa. Fakamālō. ʻAve pē lahi ʻo e ngaahi fatongia. ʻO e puleʻanga ʻo e fonua ni. Neongo ia ʻoku te tānaki atu ai mo e fatongia e siasi, ʻo e fakamālō. Mālō. Mālō hono fakatautau kitautolu, fakamāʻopoʻopo kitautolu. Sāpate tuku ʻo e tau anga ni ko mata. Ko e mau lotu ia ki tau lotu. Tau lotu mafimafi. Tau mai tāpuaki loto langi. Ko e nasa ko e Masela. Ke kiʻi fānau. ʻAve ko e ʻaho ni lahi ʻaupito ʻetau ngaahi fatongia ka mou fakamolemole. ʻOku toe lahi e ngaahi fatongia ʻe tā ke fakaʻosiʻosi ko e mai. Ko ʻetau vahevahe, ko e pule